Nu. Jesu thisan kan. Vetas, san rao ko. Na ko na han. Na mu na na pan. Jesu. Amen. Sei boi ding ani ni. Boi lai ni sa, sa ding ani ni chen. Koi na ni pi. Oh, ni. Na ki na ni. Boi na ti ham. Koi lai. Ni, ni, ka ki pan ta mo. Ka ha ba sang ka ta na ju ya. So lai a, mo nu, na nam boi. Na ji na. Ipi sei bang, a thi ong ta lo. A thi sei lo ke na, Jesu. Leiset a kholjin kahi. Ka kholjin na kichai ni teng nangman mi jouse chunga thil khat na. Na ngailut teng na jeh in na kou ji. Chuna nei mihem gama nei adon khen nei kiven thim lou. Nei adon van nei adon lou. Chan hu na ngai dan. Na sei nom a na hetsah nom a na pui ko na ka kipa. Atheng lou abo su pa tau ka si. Jesu min in kana touch. Dang tan jin ko pa sa. Ka ngaichat u tan. Na lung le na pia khat thei na ta. Tahsan na bang ta na man lolhinna dan na pia na kipa sa. Athisa kaitho Pathen chu nangma nahi. Bolmo neilou Pathen. Anao tahsan na bang a na don na khat thei na ba na manchah. Hatchungnung Pakai Jesu min in kan taovin. Amen. Na jun hon ha kan jun. Aboi, hung kang thei chu. Ole. Henge henge. Ka hai ma pang jing e. Ni khat ni a, office ni, na le. Mipi ho. Jesu na thisan in ka kisel ko Pa. Sanu ni nei pu. Tahsan na ngaichat bang ta damna na pi ko Pa Jesu. Chi wai na bang tung chi chi nga chi wai chin lo teng kila wai na. Chi chu lo teng ki tuan. Live ita. Live. Keng to, keng to, tadi nyapa. Ni bom khan ni ko mai tadi. Che ro en nong ke ka sei dan chu na. Che hi ta le na. Che nom ta na tu thei ta chu che. Koi lo. Ni rotation ya chu. Ya. Ni pha le chun che lai lai na het lu le ta chu. Na pa nya. bat nom lou mo. Hoi chi dan a, hi chi dan a, bang khat na chi deu khat. A thang pai ding ta. Ka mo, ka chi sui, ka ha. Nan ki boi lua, nan sugin lua. Ka sa na mo ko ko sa mo ko na na ko su ha. Na nong pai dia dia ni ki su. Jesu ka na mo su. Alu apa ni kya ka Jesu ki sa. Sa la gau pa ma ta. Hathe na ba. Naman, gau le tahsa le suhhat, le thisan kalse. Ahin nunung tah, lhamong tah, lha thei ding. Ahin sunga lungmong tah, chat thei ding, gih thei, mu thei ding. Lha thei ding, ko Jesu. Amen. tin, mipi taokhomna masapen pen a eima changcheh in a kihena le Pakai angsunga kipa thu seina ina nei diu hi in tin, hiche taona chu mangaichatna maicham hung sem ho hi, aban ban cha kan sem na ding. Tijou til kibonchauva taona ina man diu ahi. Zhang Minlun, Zhang Gunhao in tu date 15 nia hi exam, HSLC exam, Pathen panpina jal a lolhing tah damsel a achaina ding le, kei le ka insung miten GMFDI muna katahsan kipat ka insung miten taona, atahsan jeh uva, GMFDI ama insung miten atahsan jeh uva, taona eikop diuva hung tao ahi e. Maicham ahin sem, apa Mangcha IBPS, Pi Phaimol Village, Bajim Relief Center a um ahi ve. Dangka 100 in chate exam, class 10 exam ding le GMFDI tahsan na insung mi le tahsan sohkei jeh uva taona ngaichat ahi e. Abana keima Chingneivah sungdam louvin ka um jengin, chule ji kaneina a jong kum 10 aval tan kadam theina ding le nao kanei theina dinga neitaopeh leu chun kadei e, maicham dangka 500. Abana Pi Lingjahoi, luchangna, chule tutua Samaritan Hospital a um jing lai, GMFDI muna taona ngaichat dangka 50. Hekol damna ngaichat, maicham dangka 100. Kakeng, Amoy. Akeng mo na. Akeng mo ti. Kakeng mo sa. Akeng mo dan sa na. Akeng mo i ku hello a um. Hekol damna ding ngaichat. Ama jong thumin, chukit le Nu Thaijoi Khongsai, Langa, S Boljang Village Relief a um, taona mun GMFDI a hung jing, Samaritan Hospital Lamka a kijen, damna dinga taona ngaichat. Chukit le, Elizabeth Kimneilim class 10 exam tahsa damsel a lolhing tah a chai thei dinga taona ngaichat. Maicham hon poi sohkei u ahi. Aban le Ngangam Hill Town apha bei. Intin, Lalboi le Vasi Bangalore a damsel a tulai a inneipi nao bou ahin, damsel a nao nei thei na dinga, atepin, dangka 100 na maicham ahin sem e. Chukit le Nu Kimding tu le tua hi Thanghoi Hospital muna um ahin, ama hi Jangkhopung Clinic a um ahin. Achu nilhah khat chu, tuan ka del suai tan. Chijang chu khovah taponte kati a le Pathen in ahai lung ho jop be kin, tuhin, tu chan in jen thei, jen thei in, jen tao kit thei nalai ding le, jen thei ding nalai a um jeh a, adamsel a, damsel a, insunga, minu dinmun le, chate a dinga, lungmonpi umtah soh kit thei dinga hi, ka u in maicham dangka 200 in ahin sem e. Chukit le, Ngamkhothang class 10 exam lolhin theina dinga maicham 100. Holsei akongna, Kohima a um adam thei dinga dangka 50 maicham. Malsom class 10 exam boina umlou a chai thei dinga maicham dangka 100. Nengpiching class 10 exam damsel a lon dinga dangka 50. Tunia counseling a jao chate ho noi langa ho dinga taona ho dinga ho. Tuhin a sohkei uva. Kipa tah a hung kichen ho ding uva taona ho ding kin. Chukit le Moreh College, nikhat nin jong maicham ni kisem tan. Moreh College a oja ho chu election ding jeh a, MP election ding jeh a hi Chandel muna hi training che ho hi damsel a ajo uva, ahung kile kit theina diuva. Tunia jong, inu uvin, Dangka 100 na maicham an sem hi. I het nau chu na. Alhangpia chu dammo na to, class 10 exam na. Chukit le, tua kong kiphong achaina. Chate ho counseling a jao ho chu ma chu alhangpia chu dammo le class 10 exam khen ahin. Chu jouse hilai mun hi tahsan hi ana. Hilai mun a Pathen thupeh tahsan ho hin. Mun dang dang a maicham kasem sanga chu. Hilai mun a Pathen thupeh nina kalsong a taonau sangpa Pathen koma chun. Tuni hin kachate kanaote damlou a ding maicham sem leng. Pathen ei kataona sangin tin damna, lolhinna, pachanna nei inge ti hi. Kinepna nei jeh uva tahsan e la an sem u chu. Hia chu an jo tuna, aning chin phai jo hi jo la. An sem jouse dinga hi lunga tang ta tahsan nei tai tao pu le. Pathen in donbut a koi ding. Hia tuna ngaichatna dam dinga hung jouse hi. Hi lunga tel kipana maicham a hung lut thei soh kei a. Pathen thangvah thei diuva taona nei man diu hi. Bonchauvin kipa thu sei to eima chang chi kingahna to. Tua ho jouse hi, ana tao utin, tao chaina chu, Pastor Seiboi in tao chaina te maicham ho jouse a han la nei tha ding in ti, ana tao tao te. Hallelujah, ka Pathen, vahchoi dinga lom, thangvah dia lom Pathen e, jin namin ka thangvah e. Na kembula, kahung khom uvin Pakai. Tahsa damlou te, damna ngaicha, nang sunga ngaicha man sem uvin Pakai. Chate, lolhinna dinga, exam bol ho lolhinna dinga maicha min sem ho. Tahsa natna a chom chom nia, Pakai. Damna na ang sunga, ahin thum nangma in, na hesoh kei namin ka thangvah uvin ahi. Aumna mun cheh uva Pakai nangman, lhagao in vil in lang. Nangma lhagao in tongkha in lang. Damlou jouse. Tuna na thilbol theina thahatna chu nangin hin sulang kit in lang. Na loupina Pakai nangman athah thah in musah uva. Pakai, tuna damlou te hon, nang ahin bel uva. Tuna ngaichat bang, dungjui cheh uva nangma na sanpeh a phatthei na boh ding ka tao kit u ahi. Hiche maicham ahin sem u hi Pakai nangman gimnam ding sang in lang. Tuna damna ngaicha, lolhinna ding ngaicha, ya chom chom a, ahin ngaicha dungjui cheh uva, nangma na hesoh kei namin ka thangvah uvin, nikhat teng le Pakai, kipana maicham ahin sem uva, na ang sunga amaho ten, kipa thu hung sei theina diuvin ka taopeh uvin ahi. Tuna Pakai chulai muna, huhhingna ngaicha le gao gilkel a damcha to ho, Pakai na la chate ni mangcha in lang. Vannoi leiset pumpi sanga mihem khat nangman na gao mantam lou ti kamu jeh in namin ka thangvah uvin ahi. Tunin Satan thaneina kona mi khat beh, ti pen huhhingna loupi tah mai. Kichenna ding tah nei theina ding ka tao uvin ahi. Tuna ka tao khom ho jouse u hi. Adon lam cheh a phatthei boh peh tauvin tin. Thangvah pumpum in huhhingpu Jesu min in ka thum in ahi. Amen. Kipa ume, Pathen lungsetna jal in taona item masapen chu ina chai tauvin, tua hi, taona item khat a ina lut diu hi intin, masapen pen a ina lahpeh diuvin Evangelist Mangboi, ama tuhin taona item la dingin ana kou taute. Hallelujah. Amen. Pathen thangvah in um hen lang. Mihing hin i hatmo kom, i lunggel hahsat kom um jin na. Hiche lai tah teng jongle Pakai i bel a, Pakai kipehlut nai le Pathen in hatna, ijakai chamkim eipe jing e ti hi imu thei uvin. Pathen ka thangvah lheh jengin, tujan ka veng uva thina khat um jin, chulai muna pung khat ding ka tou uvin, ka che thei thina na ka gat che in, nikhat cha ka sing pon. Hijongle nidang sangin ka tha anom jo in, Pathen ka thangvah na. Mihem chu ibonchauva lunggim lungkhamna jat chom chom tampi nei um ding ahin. Hijongle Pakai chu gunchu tah le kitah tah a i bel teng ahile, hing jing Pakai chu ijakai eipeh thei ahi ti hi mu thei jeh amen. Tunin kipa um tah Pathen i taonau, i sanpeh nau, i lah uva, henu Ngainei na. Haosapi khat ding a ding le kipa um inte, nga vel te. Amen. Ka bia keu te. Hung ding le ajang phet jing in nan. Ahung ti lai a chu, hung kibai hi hi a ka ti nan. Anem a tou thei lou chu. Hijeh chun sang nem sang a tou ahile. Akam tam ho, hung lou hon. Ka ba sei dau tin na. Jat tampi an sei jiuvin. Pathen lungsetna jal a, hung kibailut tho tho nu chu. Tua tola nom ta to jongle, kinah pe jing ta Pathen thangvah in um hen lang. Taonau Pathen asan ahi chu. Ijat i puinau Pathen thangvah um ta hin. I lamkai pau Pu PS jong, ahung ti la chu, lainat na um jing ahin kati na. Kamcha cha hung a kati. Katu le le lungmon ma kati. Tua hi alim ven nai lou, hoi che, hoi che, hoi che, che jeng, Pathen thangvah in hen na. Eiho jouse jong jan a thusei pa in, hoilou cha cha lai mun a i che u ahi, ka ngailut lou kei vang na. Ka na ko a lut pi a lou kichu. Ahoilou cha cha ngen kha u he, Tuibong gam sunga ti ahile. Hinai sai lou chu ka ti nai. Hoi sel sul a, mel hoi sel sel a, bazar a va dang dang a ka ti na. Pathen dem ni ho le le sang a chu. Mi chakai di dia jong lai mun a hung cha cha la kihoi cha cha jing hai la ka ti na. I pau, i pu hulai a sum lou tam tunia. Adi dia hung piang ji pa chu. Jang nge nge le sang ta pa di ja ka ti na. Ama mo mi ngai le kon ke. Koi, koi jing ka ti na. Me siu siu a mi a kipa lou hoi ji ngai chu. Hilou a na. Ka gel ji in. Ka meeting le Pathen puna ka ve jia le na bon chan ka lungset jiu chu. Ka lungset jiu ka ti le, kan deichat hi sa hi bin lang. Ka lung na se su keu su ta ba na, ka gel ji chu. O, i jam ti ka nin, ka in koi bei ta hen la hi le. U le nao ngai te mel hi ja ka mu ta lou ding, ka ti le ka lung hel ji chu. Ajeh chu, i min che ke lou vang a chu, i vom dan, i san dan, ko na ti ke ka mi ta chu. Bazar a gal a kimuto jong le, ei, kiti jing a ka ti na. Pathen eipui nau kidang tah in. Tunin jong i lah uva, mi jong alen tah tah jong tampi hung vah tah tah jong amin na. Ka ngai pau tu pa jong hi tuni masapen le kilou kasa thim in. Sonam he jing in na. Kilou tu na diu na lang le, mi som le ho na thei tu hin. Alen tah tah jong hung vah lut gam ta, kiti na tua hi. Aneo cha cha hung hai lut gam ta, Pathen thangvah in jing in. Hiche jouse nai le se kiti ho. Lhasam te hi nai sai pun kipa hi ka mu in. Hichun Pathen ka thangvah hi jing in. Tilkhouna thu ahipoi, taona lamkai in ti kit in kon dang uvin. Hichu he jing ken jong ka he gige in. Taona tuni ka ngaito le sopite ho, Pathen in nasatah in tulai i houlimpi na ka sangin. Ajeh chu ipi ham iti le Pathen in i taonau, i sanpi nau le eima mihem lunggel le Pathen lunggel akibah lou dan hi mu chet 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 nom in. Hichun Pathen in eihoupi nau i mu chet lou teng a, Pathen in ngailut teu ahi, i sei jing vang a chu, angailutna chengse ja lou va ahile sopite ho, kihat thei lou ding ahi, ti athei ka mu in. Pathen ka thangvah hi jing in. Pathen thu i vena hile, Jonah bung 3-na chun, ani vei channan Pathen in Jonah ahin kou kit in asol in na. Nangma nache ding, Nineveh khopi a ka thu le ka seiphong ding ahi, ti thu chu aseipeh chu. Ani vei channan ati ahile, khatvei ana sol a che lou tin ahi chu kati na. Akilem a ham ipi ti ham, ti pa sum ding ahi. Bung 3-na i poi le, ani vei channan Pathen in Jonah chu asol kit in ati chu. Jonah i vena hile, mi lou chal ta sum ahi, ti kati chu. Thusim hoitah kichi lou vang ahi, mi kukal ta, mi lou chal ta hinte kati chu. Pakai nangman, hitin bol kha kha te kati a kasei nom lou ahin, ahivangin nabol thotho hi, nathat gam poi ti hi chu kati. Na. Che in nati ahile che talou va, Pathen thupeh lama che lou va, ache banga kisa banga chu, jam banga chu kati na. Hoi lama jam ham? Tarshish lama jam na. Nineveh a jam ahipon. Nineveh khopi a chu Pathen in asol a na. Kapa that te kavai ti kache ding ham ti hi chu Jonah hi kati na. Eiho lunggel ti kibang chet kha hi chu. Eiho kamu sao thim pom ne a chu. Kamu hung chol ji chu. Isei jiji uvin kati na. Mi jouse ni gel chu. Kong put ka gel ka ngaito to ahile. Ajeh chu atahsan lou ho Pathen la cho hi. I ngailu tahsan le mang lou leu leu a lekha jong kichoi a. Ahipoi Pathen eikouna chu lai mun hi hung kit in ti kikou hi chu. Koima sa hung kithah lou na. Upa Mangneo in tupon a jipa chu, pe thum pa chu ni kabol lhah a. Asim nom lou di jeh uva chu kati na. Akhoh lai tah kha chu, ei sela, kopi 20 lang kabol a kago chu. Pastor Nehlal ngol vai koi koi kati na. Ana sa tah tah kaga su. Ahung lou phat uva chu ipi ham achai chan a kagel lai le, ama kikou uvin tin, Pathen in jep nante ti tama kalunggel a hung leng to chu kati. Kiseipeh da le kithem mo tin na. Gaseipeh ding, ahet ding, hung lou ding, Pathen in ajep teitei ti pa kigel kati ni chu. Hiche lang kan pa pa na chu kaha chi nom talou na, hiche pi a phat kai the kati a. Kati nom chu ipi ham tai le soipite ho. Hichan geija Pathen eingansena khat a kona, kijam mang thei a hinkho kimang thei kiti chu kagel ahile. Hitobang kilamkaina hinkho inei jeh uva hi, ipi sei vang a houbung jong khangtou lou. Kelngoi te jong vahmang tam cheh cheh jin. Anisea crusade bol a noi lang mi deh let let jing kati na. Evangelist pa hil ji jong lou le, isate, nu le pate tamtah noi a um chu. Kangaito le tuni in, hesa sao jong in kalunggel a, kapohnat ten khat le, Pathen in ipi ham sopi ho, kasei nom khat chu. Lamkai khat in, akelngoi te dinga ahinna pumpi apeh a, ahina bang tah a achepa hi, lamkai dinmun a dinga kalunggel a kipapi pen tah khat chu. Ipu ipa Pu PS in, thuphon um nia touna, tamtah lou hi chu. Hichea chu thuphon anei kalunggel a kagel gel loupi kasa chu. Kachate kanao toh kei nu hung diu ahin. Evangelist nu lupna kathum, kathum ahitai, lai muna chu natousah diu ahi. Ati chu kagel kanui jong ja. Kagel loupi kasa chu. Aloite toh khompi ho, cha naote ho touna dinga chu. Touna holpi chu. Na. Lamkai kache ahile, ikelngoi te dinmun ding le, alampi alhunna ding le, kivaihom, kivaipohna chu, hoilai chan gei che jou ding ham, ti pa igel ngai kasa. Amin maimai a, kai maimai a, kitol tol jing a le koi kipha jou ding. Ikimo tol tol jing uva, eito kha jouse kichimna chang a inei uva kati na. Hitia el le lai bol uva, pona nom tah ahin. Tua kipat na vang hi Pathen in eiumpi nau dungjuiyin, Pathen panpina chan dungjui uva hi, mi jal le mi gel sang chan ding u ahi. Pathen thangvah amen. Gal hung kichai hen lang phai sung che leu hen, thil chu jouse nom tah e. Pathen thu kisei jong le angai ana ma nom na mai ve ho kati na. Ana ma eija diu tah chu kati chu. Masa einuisat u ja kati na. Tua eija diu chu. Kalunggel a kagel jin na. Meitei loi ngaitah a kihoupi in tampi asei jin lunghel jong amin na kan phone lang khangsuh lang kai ho. Chun kangaito le lunghel amin. Tin le tuni in, ihetthem lou nau Pathen a itaopi ding uva kadeisah chu ipi ham tile, taokhom ding ihi jiuvin. Tuni jong isei jai le, akikijo le, akisei se chu ahipon. Kalunggel a, kagel khat. Ipau, Pa Thangkholun tuni amel kamu lou tam khe pon. Pa Thangkholun na, lai phat mang ji chu sei wa ti le jingin. Ama jong gamsunga kache a, lai mun hung nom ten ten a hung ta chu. Ahung nia phat aman masat pen nia ipi sei jam tile. Sopite ho, lai muna dingdoh jouse koima sa isei set lou diu, koima sa idem lou diu ahi, ati hi chu ama hi. Ati le Jesu kisa a, keiman mi le kei gam ta katin, ama chu hung lukha thei mi chu. Ahile tasei chu, ani vei phat hung chan a chu mi an dem pan phat chu ama hi. Thum vei phat chan ni a chu hoi ta khet ta chu. Khet lou thei lou chu. Akikhet na kisei sei khu Pathen thu bena in sopite ho. Hoilang thu sei vo nai jongle, lai mun a lenglu lele kati chu. Alenglu lou vai le Pathen thu chu um thei lou chu tai mun a hi. Atekah na ama isei sei nau ipoi nan. Apan langa sa pha pha tia kati. Idinmun dan le inam sonna koi chonna helou jeh chu. Isei sei lou diu ahi atia kati. Ni veina themkhat hung jao ta. Athum veina chu, phatah sel cha ti chan sei ta chu, hung lamkai ho jong, a pastor ho jong, akhan pe pan ta chu kati na. Ajeh chu lungset jal hi pou chu, dam hilou kati na. Tuna ingailu teitei u chu ahin. Tuni itaona ding u le, ipohna ding u le Pathen eimansah na kipa um jong khat chu ahin. Tuni ilah uva, jan hi in, Reverend Lamcha phat ipeh uva ahile, kei hilai mun a kaha din nom lou ahin, ajeh chu kaloi ten eimelseh uvin ti khat ahin seijin, tuvang nomtah kading thei tai, ahin tin na Pathen thangvah um jingin. Tuni ilah uva, Reverend Seiboi ilah uva hung jao tan, hung jao kiti le. Ama hi, hiche lai mun hi pel thei mong mong hilou chu. GMFDI ministry hung kipat pat a kipat a advisor pui ta chu Pastor Seiboi kati na. Eiho pen masang pa kipat na lamkaitu hita chu. Eiho jani a hung peng, tukum a hung peng, loi kati na. Ka PS hung peng na nai nai chu lai mun lai kati na. Hiche jouse masanga chu ama hi kipat hita chu. Ahile tua thil hung che, hung che, hung che, che in ahile ipi din mang. Lungset umtah jachat jong thim kiti le. Ahoubung sunga kona paimang dinga, paimang a um tabang hita chu tua hi. Na che ahile, na che ahile, che ahile kati na. Tulai ho jong hi, apha tina, phalou tina, mi la vai jong CID kiti le kati na. Kichan na vang sei poi. Ei, lamkai pa sa ma jong che kiti. Ama jong hung kiti ti jong i um dan hi chu. Na. Pastor jong um uvin. Reverend pu jong hoitah na kium mai chu. Na che lou diu ahi, ti le hung lou thei lou ja. Na che lou diu ahi, na kipaimang ding tai ti phat uva chu ama jong. Lamkai thu ngaina chu, chomkhat chu, ni khat ni ni chu hung lou pi chu na. Amel mu ji pouvin. Ahivanga chu phat dang jouse a jan jongle, aga che, eti aseipi kit u chu kati. Ei, na Reverend pu na pastor pa kache kit tai, ti jong khu, khulam pia kona chu min, apet pet na ja jing ta chu kati na. Nasatah a hung boi ta chu. Ahung boi phat in ipi ti ham, iti a sei ipi ti ham, ngamtah a Pathen jal a kasei nom khat chu. Iti sei na ni no sei. Thil jouse kisan nei na. Hia chu akilngoi jousen pastor pa ita chu. Pathen thangvah in na. Amen. Pastor pu, lamkai pau nang nahi in, kakilngoi pu nangma nahi in, Jesun, nang nathi le kathi diu, na. Nahin le kahin diu, nane le kane diu, nangol le kangol diu ahi, ati bita chu. Hiche chu, hiche houbung a kon hai taute, ati bita chu. Pathen thangvah in na. GMFDI mun a in ko vai che po va hile. Lai mun chu mi jong le kho nai sai poi ki da ne pe ati jeng ta chu. Vai pu Germany. Pathen thu nasei pan na dinga Pathen nakou ahitai. Pathen thu ti sei dinga Pathen nakou ahitai. Ati chu. Ani la na. Pathen hou khat ija, Jonah banga jam lele a, adih lou a che kiti chu, ija pang ding ham kati na. Hiche a hin kho man man a genthei tah a mi na khat kiu keu va ma kati na. Kicha ding giu giu sanga chu, Pathen hou kiti hi, thangpum tah Pathen hou ding bu chu kiti ho na. Pathen thangvah in. Nomtah Pathen kihou ding bu chu. Naga che kit le, nan ho kit le kiti ho chu. Sagi thang kampi banga chu iti kihin ding ham kati na. Ha kamin kau vin lang live an jong. Ha mun mu vin tin. Ina jo le, ipi ti dia li vem na. Ha don to han kati chu. Mi khat jong ha na hat kisa. Insunga kahoulim ahile, abon a sama po bang jeng ahi chu. Ahivanga masang ngai to gu ngai le kicha hi chu ama hi. Ni kaloi teu mi nasa tah tah ve, an bol cha tah ve. Kalungdam dan dan chu. Chuti bang ngen ngen chu chu. Keiho houbunga Reverend khat jong hi, ahung teng le hin ji, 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 ji. Abol dan chu, chang khat chang louvin seiphong le kilou dan chu. Chulai mun chang khat cha hai kei lou. Chupang bol cha dinga koi hin na. Adang le hung kilou, thuphon cha cha le hung kilou, ding tong le no no ko. Kilou ha na. Hung lou thuphon ma jong le ja ja seu chu, seipi da tau ti ti chu. Bol nga pa kasa hi chu. Ahivanga mi atam le kipah kina kati na, i to na, i on na, to le, to le, le se kati na. Keiho loi sese hi. Kakipoh thom jiu chu. Kipapi a chu kati na, kingai ka to na, ki, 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 jeng. Tuti i on lou diu tai tu chu, na kimel chu so kei diu hin na, na hon sa na. Nom tai to diu. Reverend chunga pa hung ngai jong le, to ni kihol ta le ta hol lou. Na kilou a. Kingai ni best jo mi khosa ko Pathen thilbol khat bang sa hi kati na, mi ngai tu dan ui. Pathen i houna adih tah tah chu chi, kipa um tah tah hin na. Kipa me, hung khalou ma, hung sa kipa me, si ti thei pa chu thangvah mai chu. Amon khe pha kilou na. Job card kihom a sum kila nga kile lou loi bang jing u kati. Athi ma te ni chu koi chi. Aken lou lai le kipa doh sao sa kijo sao sao in tin. Um na di vo ti jo na ngai di vi. Na. Achaina le aum den den o, chi ho si si kinu hi chu. Ichan na sim ji u kati. Aphat sum lou diu dan dan kati le kalung ase in. Isun tulai hi asei jouse in kiham, ilung hi nom behseh talou kiti le kati na. Khat beh a kipe e kimo le ti ngen chang hi u chu kati. Ahivanga Pathen na loupina tah khat chu. Na taonau, na min lou nau kasangin, amaho chunga chu, themkhat ol ding hitai ti le chun. Kalunghang behseh in hoipi ding ngen kave nai, ama lou kho che ki. Ati, ati an ti jin na kichi hi hoipi ding ngen na. Achateu khanga phatthei khat cha chang talou diu ahi ti lai hi hen nan ti chu. Kala chu kong ni ba ni chu. Kajinu na sijin, meso a kache ahile, kameso na chu pa ni chu hanin. A Pathen in, athutep pa tha ding ati ho, atha lou phat in, aphat phat in kisei kit tauve, ti kit u. Hiche bang ijat teng na ilungmon lou chu tah pa se. Ati jong chu Jonah in, Nineveh khopi kisumang ding na, nomtah a dan a chu kati. Hiche khat vei vei a hung lou vang kakou ho chu einoise diu ti kan gel lou chu. Pathen tahtah in khat vei le pi dang a mi gel khat vei te le hita bol lai ti pi u le kati na. Bol la bol pon ati mi chu. Evangelist minthang tah khat. Kaga sudoh in. Lekha jong kape kihon nai le. Pathen dihtah le pi dang a khat vei te le mi gel khat vei te le abol jong bol lou. Pupi a sin jong sa um in, jing teng kichai ding tante, sai le kichai pon ati u hi chu. Ajing a chun mol a kou pepe leu, asei lou diu ja kati, mol a kou lou phat uva chu, adei dei kisei u ta chu. Apansat nau pau chu kati na. Hiche tabang hinkho inei pau jong hi igel lai le Pathen in, Pathen aloupina chu nataonau jal a tia ahile, Pathen chu thui chu aloupina chu. Hethem lou vang uva kati na. Nangho jouse taona vanga, kalunghanna, kalap pa chu, kaladoh ahitai, ati ahile. Hiche Pathen i thangvah diu, o, Pathen ilungset mong iti kit diu ja kati na. Na Pathen le imacha bol na jou jou chu iti kit uva ahile. Thu ha che, thu ha che, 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 thu ha che, ha che. Hiche gei dong tante kati ko mi ta chu ta hi, ni pi. Ati ma che che, ni pi jong i khat lou. Ki or che che tante kati ko um ji chu. Ka pa kila bila thim na kho te kan ti ko um ji na. Thep nei hi sui te ho. Pathen a jep nom nom ji, a nom te jep da da hai ti le ho, insung mi. Ka sel sa Pathen ni kibe lai, le bang nom ipi kisei jong na. A nom dan dan hi sui te ho. Tabang khompi vannoi leiset a um khalou kati na. Khompi nasa pen pen. Speaker jong a tha, tha, nei, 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 cheu um ji kati na. Hung lo thu kisei sa nang le. Nikhat ni ni min thu sei le, 40,000 nei pi lou van kile lou diu ahi, ati va kati na. Sum le pai mi hol sa ho ho. Kisei le, min kisei le, nu mo di he su ke diu hin na. 40,000 nei pe lou va le ka che lou ding ahi, ati hi chu. Ama chun khatvei kema ka che lou in. Ne avang sa pi dan chu uisa, sakhi sago, aja ja ni chu sei thim va kati na. Ka hung thao ho jing chu kio. Ni chu sei sei kem ni bol ja kati na. Uai chu sei ja pu jing a chu. Sopi te ho, ha, panai pan diu hi. Nung chon le la, Pakai dinga pan ha tai la diu hi. Ajeh chu Pathen phattheiboh chang ding te tauve, Pathen thangvah hen na. Na tu na cha ka nga tia hi le. Chanu khat ka nei jin, ka kineppi dan dan tu ka tho jong na ka nui je ji. Na. He pa jong ti thei lou lai ja, ka ti ba ma ka kinepna ka dan dan. Na tu na cha khang det tu phattheina khang som chan gei tia le sun. Mi tha nom a sila. Jan na sei jin, aha dem ta ho hi, ipi ham ti le cha jong nei ho hi, ti kila lungset ti le. No. Ini Pathen thangvah hen lang Jonah Pathen in 120,000 ho hinkho chu iti ka ngailut da ding ham, ati chu Nineveh khopi a chu na. 120,000 hi cheng tin hi chu. Hiche jouse kisumang ding chu Jonah in masa gel lou kati na. Pathen ahi dan chu kati. Mi phamai hilou chu. Plus tunia jong Pathen in itaona asana, alunghanna jong abol lou. Hichan geiya ipuina Pathen koma kipa thu sei jiu tin. Pathen koma iboncha taona nei jiu hitin. Itaona diuva tuni in. Vana hinna lekhabu a namin u kijih lut theina dingin tauvin, thuphon in na. Vana hinna lekhabu a namin u kijih lut theina dingin Pathen in tauvin, ati a le. Tuni nang le kei min hinna lekhabu a kijih ta jongle, icha inao teu, ta neocha cha jong hi, pengthah lou lai ho, min kijih lou lai hijeh a kati na. Ingailut tah ichate jong hung sei na, Pakai gam lut thei cheh thim diuvin, pengthah lou ho, mi jong taona gel dong kin jong in, in taopi uvin, avel in taona nei utin. Evangelist Pu Pathen in kidang tah a manchah, pengthah lou hon pengthahna dihtah nei thei diuvin Pathen in aboncha tao utin. Chuteng le Pathen natong ho nasa ho jong, pon a um het jing in na. Pathen in, mihem nahina lai jeh uva, lhagao va hing lou lai nahi jeh uva, nachonsetnau ngaidam thei jeh ahi. Pathen thangvah hen na. Ichan seidoh sa hai dan chu kati na. Satan ho vang chu lhagao va nahing a, chonset bol ahi jeh uvin, ngaidam chang thei talou ahiuve. Nangho vang chu mihem nahi uva kati na. Tahsa hing nahi louva, lhagao va hing hilouva. Tahsa hing nahi nalai jeh uva chu, chonset kit jongle chun Pakai nati uva ahile, chonsetna, nachonset kingaidam thei jeh ahi. Pathen thangvah hen. Hiche geldoh hitin. Laibu ding vanga chonsetna i um ding ahi na. Ilunggel phalou chu. Pathen bel sasa jong ilunggel hi chamkim naisai lou ahi. Setna lung kigel, phalou lung kigel, dimset ahi na. Hiche Pakai a kona ngaidam kithum jeh a Pakai a ibel ji ding pai Pathen in. Eikona hijeh in, iboncha in, bolkhel Pathen koma ngaidam kithum hitin, tin le houna sa jong Pathen koma taona nei utin, counseling um ho jong, taona gel utin, iboncha Pathen dinga taona nei utin, taochan in keima ni kati keima phat pen pai pai ding tai. Pathen dinga tao ute. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Nachate nangma neinuisat te, set uva. Chonset thei jang ding kachate hi jongle ve. Vangsetna pang ta. Nangma pachat, nangma thudih jeh a, nangma dou, Bible degree kana nei si a. Aphung achang jeh le, asopi, aunau ho. Reverend Pastor Evangelist, tumanga, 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 ti kamu bi. Hiche musit ding lou pa chu tuni chan, ni jing ka bang sa le. Musit bangin, ka tam jing. Bang pa. Nangma thudih hilou. Sang siam ta nangma thudih si na mai mai a. Na gao pe kha di ta nei lou. Kel ngoi ngai lou di ta nei lou. Na gao ngai le pon na mo mo nei lou ni ko ho si a. Lamkai, kai ho jouse, nangma nei su ku bin lam ku ba. Na gao lou te bang, na gao ba na hi ma. Chonsetna bol le keima dungma chon ahi tauvin. Ahin koma ngaidam chang talou ding u hi. Tonsot a mun meidil cham ho dinga bonsa ahitai, ati. Keiho mihem te vang Pakai, tahsa Pakai leiset kisem a, nahinna hu nangma neipeh u, neija hinna lai kahi jeh uvin, nagao toh phalou lai kahi jeh uvin, itobang chonsetna nei uving kating Pakai, nang douna le vandouna jat chom chom tampi nei jongle hin, nangma ngaidam neichan thei dinga lai jeh uvin kipa thu seijin, Hallelujah, ti Pathen min loupi sangtah in kathangvah ahi. Evangelist teni nangma nangansei Pakai, sum le pai lut jong hilou teng le Pakai, ima sam louva, nangma manbei thilpeh manbei jong hom un ati vanga Pakai, tunia jong counseling Pakai hom in. Lungset tah in najapu mangcha in lang Pakai, Hepa. Nagao hui nangaicha personal kanu kapa te ho, kacha kanao te ho jouse nanga pengthahna dihtah nei theina diuvin, Pakai nangma houlimpi teitei tin nakoma katao nahi. Katao ho jouse keiho deisah sanga hoijo le phajo, Pathen eiboh peh diu ngaichatna, chonset thina kam ngai tauva Calvary chan man tau. Tai lhadou, huhhingpu ka Pakai Nazareth Jesu Christa min in nakoma kahung tao u ahi. Amen. Ima phat chan chan tante. Kipa ume, Evangelist Mangboi a konin taona item khat nonteina chai uvin, ama jal in Pathen in thangvah uve. Pathen in eipui dan ho hi mi ni nan le, Evangelist Punte un chan jong ahin sei kha in na. Kalunghel lou na peh kona kitong ji kahi chu. Ahi chun, chini thusoh na chu, tuchung thusoh chu kei kalung ahang in, kalung dam hih na kati ti jeng hi. Hijongle, kei Pathen in achaina, nangho lunggel le kei lunggel kibang poi. Nangho lampi le kei lampi kibang poi ti a chu ka amen na na Pathen ka, achung kahi thei lou jeh a, kathat jou lou ding ahi na na jeh a chu, Ka lungdam ka kisah na na vang a, ti ti ong a na lungdam loi ka ni na. Ai chu adung a, ei kiho diu pa ha mu sa ai, a chu. Ei kisei ding chu, ei ti ti, ei ti wala sei thei lou ka i jum diu ka gel lai le na. Ai a chu, hahsa ka na sa ni a le Pathen in na tong in, ajeh chu, abul a chu ipi sei em ti le, Pathen in ka na sei ji hi. Kuki nam mite itobang mi ham ti ahet chet chet na hung kai chu. Helou a hung hilou pi, hitabang pi seu pi hung hung pu ko hung ko pu nge iti lou ji chu na. Hena sa sa itobang mite. Ipi bol a hung ham ti le, ei semtuh diu a hung chu na. I kiteng, i kikhen tel ngam uva. Khat le khat phung le chang a ti talou va, hou le bi a hi ta ta. Tahsa inchen lungchen tah tah, insung gel tah tah, kingailutna um talou chu. Keima changin, haosa nang kin kaneh pole thing noi no, nam ngailutna um talou, anam chu kivahna a, sum le pai kingolna, building sahna dei. Haosa chu akhoh chaga hijeh a haosa a, akhoh chaga chu neh sanga meithai chaga neh sang kin kaneh ding ti ta. Amipi jong chuti chu phat chu Pathen in hung kou chu. Ahi chu Pathen in hung kou nau hi a purpose hi ipi ham tile hoitah a kagel a le na. Gil kasah val jin ti, kasei hah thei ji lou chu. Hia chu Pathen eisuhtoh diuva hung chu. Kasuhtoh tah a kadalhah lou diu ahi ti ti na. Pathen in hiti chan ngailutna on le ama kakou uvin najah talou kadalhah diu ahi ti ti lou pi chu. Na kilungtoh tah uva, nampi din khat a na tin tah uva kadalhah lou diu ahi, kaumpi diu le kasemtoh ding ti, eiti sao ahi a chu. Chuin kalung olmo jeh chu. Adem ho jong dem dem tauhen. Achihna kisom ho chu kisom som tauhen. Pathen nikhat le achihna ho chu ichan gei kisom jong ichan gei eideh jou diu ama tisa ahi jeh a chu. Hia chu hoitah a kagel le Pathen, Kuki nam mite, Kuki jo chate eisemtoh dinga Pathen hung ngai a chu. Eisemtoh thotho diu chu. Ipi bol ham tile khat le ni tua hi, seithei a hung um ta chu. Hapta masa a chu Kuki Inpi Manipur, Manipur pumpi a Kuki Inpi Manipur in Geljang Resort na chu 3 days ni thum hoitah a mun a gih den uva, nampi chungchang thu asei uva chu ase khat cha asei talou pu chu na. Pathen phatechan kilungkhat a ihou diu, amdan chu tu mi cha dinga chu mi kilhen hita chu an bol to ding, an bung to ding a mi kilhen ta. Tua chu amaho hung hai ding u, nampi semtohna dinga hi. Hou khat ihi theina diu, Pathen hi adihtah a ihou theina diu ti thu ngen asei tau. Nampi kilungkhatna diu thu ngen asei tau na. Nangho keiho kiti um talou dan. Nampi kilungkhatna thu asei vang kikhen u ta chu. Jan hi gel gal a president pa hung poi in, PAC jan ha absent chu. Absent chu ipi jeh a absent ham kati le mi han kahe in Pathen kathangvah in. CSO ho lamkai le nampi le Kuki Inpi ho. Churachandpur pumpi a pahkai ni noiya hi. Tu le tu a idinmun uva ase pen ahoilou pen drugs. Ichate ho khamna thei a um a, lou chang ju a, kami lei kol ho, iti suhbei dem tia dinga program agon kit u ta chu. Iti ve leu chun, iti ve leu chun, Pathen eiheitoh kigon chu. Na, Pathen in ta an hei pan pan chu ve nampi kigon ding hi. Hia chu, eiho na hatah a itao ding u. Tuna nampi a dinga kilhengdoh lamkai ho hi. Hatah a taopi na Pathen in eihei in tin. A program lou beh beh uva tuna hi, anung in kisei cha le, ipi ta le ati mai thei lai, Pathen program chu koima nang jong umlou ahi a chu. Pathen eisemtoh diu a hung ngai a chu, Pathen eisemtoh thotho diu chu. I olmo lou diu chu, i lunghah da lou diu chu. Hichea nang le kei Pathen eithupeh joh hi, i neglect kha a, i thasetpi a, o hiti chan ti kitao tao khom ta nang na thaset kha mi vangse nei diu chu. Nang tao da jeh a Pathen eidalhah diu hilou. Ibonchauva Pathen in Kuki nam mite semtoh dinga hung ngai a chu, taona chu. Eiho, mipi milham sese Pathen eithupeh u hi, lunglut tah a, thanom tah a, eiseipeh chan u tao dinga ikigot ding u. I lamkai ho jong atoh thei chan a chu Pathen na hin tong tong in tin, i nampiu tin khat na hung ding teu le, tu chu latest a thusoh pen a chu ipi sei jong, ka phattheina jong ahung dih dih tai ti chu la. Na, phatthei kabol ding anai tai. Nangho jong din khat in nakilungkhat dih dih tauve, eiti chu la. Hia chu umchan u hoitah kave na le, CSO lang hi tah tah. KSO Kuki Inpi tah tah, i nam lamkai ho jong thakhat na toukhom a table khat na toukhom thei uva, i nampi chungchang ding thu asei thei tauva le chun Pathen natoh akipan tai kati e. Anom tai pan ding ding e ti chu avel a. Iga kihetsah u le, kahetdoh le, Pathen in kou nau hi, eiman i ngalel jeh ahipon, eima thanop jeh ahipon, Pathen in chu, o, khongai tah a, ol tah a, a, tuna dem ho jong hi nikhat le hung lut thotho diu ahi. Hiche pa chu i ngal lel lou diu ahi ti pa chu, lhase nom a kei tabang a, ana lunghang mai la chu ka gel phat na chu, Pathen lunggel le kei lunggel kibah lou pa chu, hilai chu Pathen ahina pa chu ka mu chet jeh a chu kan sei chet inte. Tuin tilkhouna abana taona eina lamkai diu, Evangelist Seiboi, Pastor Seiboi. Pastor Seiboi in tua hi taona item khat i lah kit diu hin ama phat na pe tai te. Kipa umin, nabonchauvin sun pha. Mitha, tunia kahung na amasapen pen hi. Tunia hung masapen ho, khatvei Jesu min ga dingdoh sah ute. Tunia hung masapen um kha le kati. Khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi. Khut ga beng ute Pathen na. Tunia hung masapen ho tiu hi na. Abul a pat a tu chan ka fail poi ti ho sese khut ga dong kit ute. Fail lou ho, fail lou ho, ka fail poi. Taona mo ni sen ka chen ti ho kati he. Dong mo, dong mo, dong mo. Kipa le mo ka ga be pin te na. Nikhat che a, nikhat che lou lam sum thei den. Ajeh chu, abul a pat a, chulai a mo, kati chu nisea continue hi um le. Hahsa tam lou hung ven kipa um le jingin. I tounau hi hung sot thim tan kei kahung din ji ti ngai le hen. La kisa ji hen na. La isa kha lou. Nang nahung ji na nom som e ti. Boncha Jesu min in tin na. Nang nahung ji na nom som e. Nangni nahung ji na nom som e. Nangho nahung ji na nom som e ti sao te na. Isa thei na vai mo. Na. Ahile. I o hi na. Khat i o hi. I su te o te. Ahem da ti mo. Khat na chu nang nahung ji na nom som e. Ani na nangni nahung ji nom som e. Nangho nahung ji nom som e. Isa thei na su na. Ahe lo lo ahe o. Ina jop dia a. Nang nahung ji na nom som e. Nang nahung ji na nom som e. Nang nahung ji na nom som e. Jesu nei lo le nom som e. Nang nahung ji na nom som Kei sangin nang noi joi da ti kit ute. Ijeh inem tia. Kei sangin nang noi joi. Ha. Le, le, ti, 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 ti. Tun Pathen in phatthei naboh hen. That is okay. Ijeh inem tia Pathen in phatthei naboh hen. Bolo man, bolo man. Na, kipa mi na. Jesu chika, koi tabang, abe na su kha um thei a chu. Chai se chu. Ito so ai le, oi na, basic de um ya chu. Bo ve ta. Ai, i ma le, chang po dal, na ma lam sim thei chu. Wa se ba ki chu ma ga ke le, ba na. A po lam ke le, u yong le, lam thei a chu. Ito chu chai se ki te na. Le, na bonchauvin. Pakai min in natong taute. Taona item ahi in, nang le, songcha cha, tilkhou na tabang in na. Ipi ham, isuh theina diuva, Bible chang ho, Pathen thu isei diu hin, item ho isei diu hin. Amasanga, Evangelist Mamboi in, ipi them an sei le. Ai che no, no mai thei he, an po na da se dia chu. An sei ahin. Chulai muna, taona muna che ho jeh a. Pi a lam khat persecute jong chu nei jong chu um tho ve. Pathen thu jal a, guchat jeh, la chat jeh a, genthei tho ho sanga chu Pathen thu a lai a che a seiset chu kipa um e na. Pathen koma Pakai, nei hung vil uvin iti. Lai Pathen eivil masang uva chu Pakai khat beh beh kana mu kei kana tao. Pakai kana mu le khat beh beh nei vil iti. Kana tao uvin chu. Revival umna ding ahin. Keima personal in kho kati chu. Gamdang a, West gam dunga, Mizoram gam dunga, naipen dunga, revival hun ho thu kihe chu. Pathen in la kava gam hi abil ding ahile, ani khu la phat kiti lung chu. Eiho Pathen in kitam tai tabang ahi, la kava eivil pau hi, thupi kasa e na. Pentecost Day ni a Pakai Jesu Christa athi a, ni thum jouva tho a, 40 days leiya um a. 50, ni 10 le avana, ache a ni 10 na Lhagao Theng ahin boh kha chu. Jerusalem a chun pao tin pao thang a apao ta. Pathen Lhagao in na atoh pa chu ama hamse a ham uve. Hinla abonchauva, Hebrew mi, Greek mi, Gentile mi tahtah, Samaria mi tahtah, thu kisei chu ama pao chu va kija tauve ti chu la. Hiche Pathen Lhagao Theng in agop khom ni chu, ipi dinga chulai a chu Pentecost ni a agop khom ham ti ahile, hoilai a chu pao chu ana chem tile, Babel a chu pao ana che chu. Babel a chu insang kisa chu Pathen lunghan a chu pao chu ana che jou ta chu. Hiche kikhentelna phat chu Pentecost ni a chu Pathen in mihem ho Lhagao a pumkhat hi ding ahi, Pathen Lhagao in chulai chu agop khom hita chu. Hia chu mi jouse ama pao a pao a ama kitoh chu la. Tuna i vet a le pao chom chom in diu katahsan in na. Chitin namtin, vanlam naopang a kana nam chom le ve, tia lai sa hi na. Houbung kiti chi le nam kikhen louna hi chu. Pao le ama kikhen louna Pathen adei chu. Hia tuna i conference hi ni 100 val hita chu la. Tuni chan a kachim tai ti koima kahepoi. Na. Hiche chu Pathen Lhagao Theng natoh ahile, Satan natoh ahile, sona bei te. Mai mai koi che ta da. Pathen Lhagao Theng natohna chu nathanom che che jin. Nakipah che che jin. Na. Adamlou jong tamtah in damna nei chu la. Ken chulai muna in jan la hung share ka mo. Evangelist la lampi kei toh kihou masapen kei chu chan kura. Eiho langa sei dinga chu kei toh kivop masapen kei. Kum thum kum li kakivop man jou vai, camp kabol lhon in, seminar kabol lhon in. Pathen in athilpeh pa kahetdoh nai. Kum thum a kahetdoh, kahelou ti chu. Ama hi Pathen in thil kitah tah achunga na atoh hi, a testimony jong hi aja masapen. No, aja le wan he. Hiche chu kidang tah ahi, ajeh chu ama hi, kanunga kagol lai lai uva, la kana sah pon. Ne? Asei jin ahi. Keiho loi melhoi kom lou jeh a chu. Aman khat chan, "I love you," nei ti ve ati. Akivop pon ma chu na. Agao lama kana kivop dan chu. Kum 20 nai lam kakikhen uva, Tuibong a sumkong boi a lai, nikhat kakimuto hon chu. Aman, ahet le le, kei het le, kakiti hon chu. Kum 20 lam pa, na. Hiche a chu kimu na pat a chu, tu chan a hi, matna nei tai, ei tu mat hon ta. Kikhen lou vai tu chun, Pathen nai, hung kitong khom e. Ahile, aban in ministry abol ding a jong chun, ei kibol ding ti chu, advice ima, jong sa sa bol, hung kithopi in. Pathen in eipui na kei a chun ken kana sei jin. Hiche lai mun hi Bethsaida, tuikul tah ahi kati. Taona kasei, tabang tah le Pakai Bethsaida a. Mi tamtah damna nei mun chu, chulai mun hi damna mun ahi. Lhagao a miten damna, tahsa a miten damna, amuna mun ahi. Inam uva tahsa thi ding tamtah chulai mun ahi. Hinkho kijop be na tamtah mun ahi. Hezekiah kiuse Pathen in hinkho suhsao ahi lou. Lai mun a kona mi tamtah hinkho isao be. Pathen a suhsao pe ding te na. Ama bol theina khatcha umlou. Amen, ina imacha het lou. A very simple dan chu la, ataona man chu tao. Bible a Lengte lekhabu a. Ni pha ma. Damna ding maicha la chu, o thempu ei tao me thao ei nuai la, ei chu la la la, as ka la kidam le ti chu. Tua mi tamtah ngai la, taona simple sa be sa. Iti kidam ding le ti tabang ngai tu la, tamtah nei chu. Ka taopi mai mai chu, iti kidam dam ti tamtah mai. Pathen natohna loupi tah chu kana muchen mama. Kana hetchen mama jeng in. Ama hi solchah teu phat lai, apostle teu phat lai a natoh tabang ahi toh. Keima kache ji. Love gift ho tin ahin pe ho chu, in kahung lhun masang a hom chai ji ta. Bai hala sia ya, bai kachan mo hi mo khat le, asu pa pa la hom chai ji. Ahinla chu kidang kasa na kase jing na. Ama hi kiding lou. Anei jouse chu hom chai lou, aning dam lou chu. Ami hina chu. Hiche chu kum 10 val lang in kamit a kan. Pathen a pui dan kavet dan, mi ni mo na sai tu, i ngailu hi kibang chu. Koima lu jep ma dong le ma ngailu lou. Ama hinkho kati hi chu. Pathen a pui dan chu. Eiho mi na i ngailu tu mi kinei chu. Saipi ding kinei chu. Mi mai na. Ama hi chu umlou pi chu. Kasei. Ja la ja, la ja ahi sacrifice. Pathen a ding a Pathen miracle chu abol na. Eiho Pathen a tong tam lai, 100 la 30% bou tong kibol. Bou na tong tam lai. Eiho mi jong Pathen chu. Ama 100, 100 val Pathen in akipeh phat ahi, achunga hi Pathen thil loupi tah. Bible a sei banga hi. Ana damlou suhdam theina, thilbol theina, nanei e, ati hi Pathen in achunga hi natoh chu. Hiche achunga nakitong phat mi tamtah in ahetchet, amuchet lou ahi. Demna nei pou. Hiche lai muna Pathen natohna loupi tah ken kamit a kahin mu chu, ken hiche lai chu kadalha nom pon na. Pathen loupina kiphonna. Tunia jong hapta sunga weekly a lhagao a thi ding tahtah lhagao kihuhhingna mun chu, hiche Calvary a chu, Pathen natohna leiset chu adih pen khat cha um. Hiche lai Calvary a Pathen nakitohna mun a nahet na. All in kati chu. Kei jong Pakai kadam sunga lhagao mangthai ho a kama tao mi kahi na kei jong na. Pakai lhagao mangthai kiman louna mun a le hoilai le ngah na pe ding chu kei lung ve. Lhagao a kiman lou ahile, mi ho huhhingna neilou ahile ka Pathen natoh kan kasah lou. Kum khat a lhagao khat beh kaman lou le Pakai, nana katoh imacha kei pui kati. Kapengthah pat a Pakai, lhagao mangthai kum khat a khat khat ni ni beh neipe ti katao. Tuchan a katao. Lhagao mangthai huhhingna mun chu akidem thei dinga, aki accept thei lou dinga le chun ngaito ding. Tulai kamu ba, tulai chai. That's addictive te hesi. Isa te lo te hu moi dim kamu ta chu. Apo, adim jing ta chu. Mo na ta. Kangaito chu. Proverb bung 24 a chang 10. Thina lim noiya kijoh lou huhdoh uva. Mi sei nang vai mangthai kitol chu. Nu le pa te. Hilai a mo le akap kap in liu katahsan chu. Achate a dia akap, aji a dia akap. I um liu katahsan. I kinaipi, Reverend, i komisa le mo, a dia kap tam tam liu katahsan. Hiche kangaito ahile, sopite ho. Chulai ministry, Pathen natohna. Pakai, na-o kaja nom e. Katao jing e, Pakai na-o khat e, kija o. Natao kha pam ti. Pathen o chu Bible chu o tu a dinga chu na. Tina chu. Tuna natao, nape pe na natao, na kasang e kiti. Literally ta o ta ai, voice ai, koiman ja kha u na. Tuna natao, na kasang e. Kiti chu thil kidang mo. Natao, na kasang tai, kakoma lhung e kiti chu. O ta Pakai, tuna ija u chu la. Thil kidang ta, Pathen o ija nau pa chu. Bible kiu se ta lou chu. Yes, Bible hi theology on chun, tu chunga hi theology toh kitoh talou ahi. Pathen a tong ho dia accept hai. Kei jong chu ka thim pon jong le, kei jong chu master khat ka chai le. Ka thim pon. Bible ka he jong ka ti pon. Lam khat a sei na. Hilai ka sei pa chu theology sang tah tah ho dia chu. Lam ha sai ta. Bom hi thei lou. Ati theology kiti chu ipi ham tia ka thei lou va. Me me na ji kisim hi bou. Me philosopher le ka thei ta pon ai ji chu. Thesis kiti khu dang. Topic khat kiti a chu subject a kisim hi bou. College a kisim hi chu. Mihem thina kijih doh mama kisim chu. Simple a jih hi o. Para, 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 inspire mi, mana chate mancha. Jih khel na bela Pathen in inspire bol. Ajih chu. Tuna theology chu mi ajih khel thei chu. Ama ngaidan che diu chu philosopher ajih ma. Hiche chu kisim a mission kikhut doh chu le. Hiche ngan che chu ni ta. Thina, Pathen in ahol tah jeh uva, Pathen natohna hi kei sem thei. Koima chu ka dem nom poi na ka na sei. Jongle Pathen natong tah, dam tah dia chu accept hahsa kati chu. Koi langa chu vedai le, Pathen hi mingol ho chunga kiphong masa. Miching ho suhja cha, na dinga chu mingol ho kalhen. Ahet apao, athem lou kalhen e ti chu. Lai muna ding ho hi class 10 pass lou ne. Bible them lou cha sa. Pathen ta. Man ka pom na ta, ABC na ka kisim lha ti na. Ka accept, ka lunghang le, ka kipah hi. Hia chun, aja Mangbai in thil themcha ahin sei a chu. Ka warning ka mu in. Kho ka sa pon. Chulai mun a ka um a, chulai mun ministry. Ka dalhah sanga chu mun dang ka dalhah di chu. Decision ka bol chai ta. Ka lung a neo poi. Pakai natohna mangthai hol dinga Pakai ka hinkho ka kipeh lou. Adang mangthai ho man ding ti. Adang mangthai matna mun a chu akipom lou vai le chu. Hoilai ministry jong kibol ding kati. Na. Chuin, tuni a hi taona. I nei masang uva Bible chang khat chang ni jong ka ga sim doh nom in. Nehemiah lekhabu Bible chai lou jong min tin. I tao ding jeh uvin Nehemiah bung 2na chang 18na. 17 jong le achung lai tah ka dei thu cheng chu. Jerusalem kulpi kaipha kit taute, ati. Hiche a hin keiman thilpha bol dinga ka chunga Pathen akhut alap jing jeng thudol le lengpan ka jah a ana sei thusim ho chu abonchan amaho jah a ka seipeh tai. Chutah chun amahon kipatdoh jeng uvin Jerusalem saphao hite, ati uvin ahi. Hitobang tah in amahon thilpha bolna ding abantha asem uvin ahi je. Pathen thu phattheiboh hen lang. Achung lang chu achang lai chu ka ga la, achung lang la le. Sempha kit taute. Tuna in namu taven. Last a tu pon chu in namu ase tai. Na. In namu chu tao le in ati. Jerusalem Pathen in achenna mun chu. Amiten Pathen atoh lou jeh uvin Jerusalem chu suhchimit in aum tai. Mi gam a tolna a um tauvin Israel chate chu adai ding. Ezra te ho, Zerubbabel lamkaina, Nehemiah te ho lamkaina in, hung kile uvin Jerusalem sapha kit tau, sempha kit tau. Thupi kasah e. Tuna in namu sempha na dinga chu nang imacha lou, kei imacha hilou. Tuna iti sempha na, nam pumpi u kisempha na dinga. Tuna i mitlhi uva taona a i semphat bou ding. Tuna mi hinsa nam pumpi kilungtona ding le, i nam u asesa tah hi, semphat a umna dinga chu. Tuna imacha hilou ho. Tuna mi hon i a gel lou chan, Pathen henga i taona u, Pathen in kasang tai ati hi bang a, i nam a dinga tuna tao kit le, Pathen in i nam u. Ase lai, sempa dinga chu, O Pakai kei jong neisan kati diu. Numei sese na khut khat vei ga dom tin vo, numei kei to jouse. Kipa me pa te khut ga be piu te pasal hon. Pasal hon khut ga dom u te. 100 jong lhing lou mai te. Na, kipa me nu te khut ga be u te. Tuna in nang ho asesa, Jerusalem, ache del jing banga, tungdoh kit taute, sapa kit taute, hiche sempa nam sempa na umna ding ahi, nang le kei mopohna Pakai ei. Tuna bililung a itao vai le Pathen in khat in, in nang u hi, ase lai ho, akel lai ho, nang ho a pan ding ham na, tuni iban thao seu hi, lungkhat tah in pan la taute ti chu. Tunia jan a jo a, kona tournament a sei tai. I nampiu semtupna dinga semphatna dinga hi. Tunia apan la dinga Pathen in mi a ram khat man sei a kipem ta ni na. Hiche na bana akhom pen ta chu taona poimo pen. Pathen a sao lou vai, imacha pan anei lou. Sopite ho. Kho semna ding ta, nam pumpi semphatna ding ta. Mihem sina kibol Pathen a phat lou vai le i nam kisemphat thei. Atalsa hita, achipsa hita. Hiche na dinga, nunao chapang ni hon a gel lou ho. Nute ho. O Pakai, tunin Pakai nang sa. Pakai bel kit u hite. Ka nam o Pakai sesa, nei tungdoh kit uvin, nei tungding kit. Nang chi pa mi ma chai lou Pakai, nang le kei tunia, i taona jal uva. Nikhat teng le i nam u i pa banga, palunna dinga hi, mopohna lentah tu le hom i nei soh kei u na. Hiche na dinga chu i tao ding i nam pumpi diuva, i taona ding uva, Bible chang khat le ni tah kahin sim ding, taona i na man diu ahitai. Psalm 121na. O Pakai, nang a ka taove, nei lungkim peh. Nang a ka tao teng ka tao gin ngaijin. Ka taona na henga gimnamtui kilut bahsah in. Ka khut a ka san teng nilhah a kilaina dan pha bangin gelin, Pakai in thu phat thei uve. Tunia i taona jao lou a i nam u hi phalou ding damlou ding. Hiche na dinga chu tunia inpi tah tah. Lamkai a CSO lamkai hoi tah tah. Nam sepai hoi tah tah. Holai tah tah hi jouse lungkhat ahi a. Pumkhat ahi a. Kingailutna umlou vai le hin. Hiche jouse Pathen natoh apan lou vai le chun. Kimat thei. Sopite ho. Tunia hiche lai muna taona manga mo hi. Ajo na ben bang bang sin. Na penpi sanga na ngailut mai thei. Hilou ham. Lai muna taona muna che hoi ka lai kimu kilungset ati tah tah chu. Nam phung dang sang kisei na um poi na. Hiche chu ipi ham tile Pathen a kon chu. Tuna mi jan Pathen i bel uva. Pakai a ngai nam uva diu ahi ta, uva le kikhel um teitei ding. I tahsan diu chu. I nam lamkai ho a ding tao na. I nam sepai ho ding tao. Tuna hi mopohna kipe um ahi chu. Ho langa lamkai dinga, ahi sutup dinga ahendoh um in na. Tele nam sepai ding ho sutup dinga kihendoh um in na. Hijeh chun chom a department chom chom a nam pumkhat ahina ding le kilungkhatna dinga mopohna lo taopeh u hite kati. Hiche ho in Pathen abel lou uva le, kahi ve. Ken nam pumpi tu chunga, akhopna uva chun, an ngol in jingkah khat na, an ngol in, mi ding pum in kili uva la, kap la peng ne kati chu. Kap hen la tao le kineosah Pathen bu na lang le, i nam hi automatic la dam dam kati. I automatic chak mo tao uva le, kitao le kibol thei kati ti tabang. Ti tabang in ngaito i nei. Taona beiya imacha kibol thei. Sap ten si, Korea ten. Akhatna taona. Taona lou imacha kibol thei poi. Anina taona mama. Athumna, alina geiya taona pan le imacha kibol thei. Lolhinna ding ahi, na mu phatna ding le hoina ding ahi, taona hi chu. Hiche taona um lou a ipi bol lou, kitoh lou lou ti chu. Kingailut lou thei lou ti. Kibung khenna, kikhen ta lou ti chu. Pathen Lhagao in nahem, na sunga natoh ding. Tu chu Pathen Lhagao Theng natoh, mi sa hi, ko ngai lou ti, vai khat cha kibol a, niseh a nahin sol chu Pathen Lhagao chu. Hiche chu nahin sol, nahin sol, nei ra nom le, natoh thei lou ti chu. Ana nei lou le, lai ra nahin sol chu. Na sunga cheng Lhagao chu chu. Hiche Lhagao chun toh thim thei le la na. Ei kan hong lou chu. Tunai chulai, houbung kiti chu chulai hi chu church kiti chu. Hoilai hi sa ham. Pathen houbung kiti chu chu, nangho keiho kiti nam lou. Pathen a te chu chulai a, lai a founder kipan ta chu founder mo na chu. Iya sei ba ba, iya thim thim na chu. Abai sa ta chu. Hiche chu bang tile, kingailutna ngai chu na. I kingailut lou vai le, Pathen na atoh thei. I kilungkhat le Pathen na atoh thei. Thil kidang bol thei. Chule ni ma chu, nam lamkai ho jouse a ding taopeh ding na. Eima hi thei dan chen i tao. Ding nom a, ding nom a kho lou, ding sui, i thei dan dan a. I nam lamkai ho a dinga, i nam u damna dinga, i nam u kitona dinga, kipumkhat theina dinga, Pathen lungdei a i nam u hi, Pathen nam lhante, Pathen in akou mite, lungkhat tah a pa banga, i pah theina dingin, i boncha in na sing ta diu te, Pathen angsunga i mitsi u. Sopite ho tuni. I nam u ve. I nam u, i lungkhat lou ve. Asesa tah, achih tah. Jerusalem kulpi kisuchim der. Nehemiah sapha taute, tungding kit taute. Sempha taute ti ve. Tuna mi nu. Nama ding panmun nanei jin, kei jong panmun kanei. Iboncha uva. I nam u lungkhatna ding le kingailutna um a, pumkhatna ahi a, kilungto tah, Pathen kona i jah cheh uva, Pathen lungdei bol te i nam u hi, Pathen lunglhai tan ding. Chuteng le, Pakai in i nam u hi pah banga pahsah ding ahi chu. Tuni boncha eima hi thei dan chen, i nam lamkai te, akilengdoh nam pumpi a mopohna nei ho a ding, i thei dan dan in taona mang jing u tin keima tao chen a pang. I thei dan chen taona mang. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Pakai, kana mohsesa, achipsa, tungdoh kit a semphatna dinga, nangma napat lou le keiho chihna le thepna kana mo hi kasemphat lou. Pakai, nangma neisemphat tauvin tin katao. Kana mo hi o, kilungkhatna ding le kipumkhatna, nangma lungdei a kachon uva, nangma koma kajah teu le kana mo hi nikhat napa banga, pah ding nati banga, tunin nachate, mi sa hi Pakai, kanam lamkai ho ding le kanam pumpi uva, lungkhat thakhat dinkhat kahi theina ding uva, na angsung kahin bel uva, nakeng bula kataona ho hi eisanpeh teitei tauvin tin, athisan mantam tah le doi lhandam pu Pakai Jesu min in nakeng bula katao khom ahi. Amen. Ipa hijeh a te kakipah e. Amen. Pastor Seiboi a konin taona item nomtah in mang uvin ama jal in Pathen thangvah kit uve. Tua hi abana dingin, PS, Pu PS in jani ama jong report jong anei nom in aman taona item khat jong hin la pe leu kipa um inte. Pathen sangtah in kathangvah e. Pakai phai. Phat jouse. Hallelujah. Pakai phatna jal in nikhat a kasei bang chun, jani lum ni masang ni eiho kikhen jou chun, aloi ho sese toh kakihouvin, KNO Armed Wings ho sese katina. Chua chu eiho changa kani suhtheng jou lou ahi. 2016 a pat chun ina gong uvin, vat thei thei vat u, lou kap thei jong kikap, ahivangin a-ong lai ti dem imu louna aum jing. Chuti ahijeh chun society sunga lamkai ho jat jat ho ikolkhom diu, iboncha kitho diu ahi, ti hi kakinopto nau ahi. Hibang chun jani chun 11 dinga meeting ahin kou lou le kei langa kihung thei talou. 11 dinga meeting a chu, KKL ho, KIC, Kuki Inpi, KSO, Kuki Human Rights, Women Union, tia chu boncha geiya chu ahung kikhom in, hia chu kasei u. Pakai Pathen in adeipon, government in adeipon, igamsung u kani suhbei diu ahi. Kachang uvin, kagong uvin, kalolhing jou pouve. Chuti ahijeh a chu, bol thei thei bol diu ahi ti ho chu, haosa ho jong kaseisah uvin, KKL lamkai pa, KSO a, KIC a ta chu, amaho lunggel chu kaseisah masa in. Chujou phat chu kei kahung ding ahi. Henge nangho kithopina kangaichai, kati uva jani a chu organization lamkai jouse chun sign ahin bol uva chun thehdoh u imu tauvin ahi. Tua kigong chu hiche organization lamkai kilhengdoh ho chun iti bol dem ti natoukhom a nahon nabol diu ahi, iti e. Agamkai a UTV kiti ho loi, agamkai a KSO le haosa ho adang dang ho toh kithokhom a, avat avat theng jeng ding. Koimacha bolsah lou ding. Ajeh chu gollhang ho achom chom lah a jong hin abang loi ana lep chi jep ti ding jong um ahi chu. Hijeh chun kasei chu, iboncha kitho ding u, koimacha gam ihet lou diu, nang gam kei gam umlou ding, aboncha Kuki gamsung sese vatchai diu. Burma gam a bol le tin, hia khu chi mai kavatchai diu. Ajeh Burma gam in la bol che ho lam ho. Indian Kuki ho mama hi chu. Tia chu. I chen i ba chai ti ti. Na tha bol ke vai le. I ti di vai. Ti. Tuni ham jing ham mai ma ho tua ma ho ko ki ho ki vai ta. Hicha ti ti bol pat dam na. KSO ho te ti ki thu dam. Hi ne. Tua lou vat kipan, chi khuvi, alou le, kum lhun kum lang, September lang le, ora tu di ve, hichi ho. Ya ti lou vat kum um thei lou ding, a kho ho song hi tabang a gap ding, ti ho chu, a tong khom ho chun, a ngai ti chan chun sut lo diu, a chi pi diu, ti di ahi. Hiya ka sei chu, Manipur government hi thil dang jouse i jo ui. Pakai kithoupina. Pakai vantil hu va, vantil jouse gamtin a adinsa. Gal sat pi. Point jouse hi eihon i jo ui. Meitei ten point khu kan phodoh men, government abolpi diu. Khatcha abolpi lou chu. I jo ui chu. Ahivanga i jo lou chu ipi ham tile kani. Kani a mi la lou chu. Hiche a chu. Hina chu government chun drone ho, helicopter ho ahung leng uva vet kit diu chu. Hiti le chun gam chu anam khat nalai nang le Kuki te chu ithei mo diu chu. Ya chu so asu thei nge. Koi gam, koi gam kiti jong le Burma gam ya su be diu ti chu. Kinop to na he. Hiche ding la, jana kong lo he. Ye le kinong ka kihom ton he lam kan ngai he. Hi nge, hi koma hung hi. Hamphatna vangbohna simsen lou kichang ahi. Pha jouse a. Hia chu online a online ka phin phin jeng na hu chu hoi. Ti chu. Eiho bang in vangpha hi khat u le khonung la kisem diu na. Ti hi chu. Ani na eiho lamkai ho kan geldoh kit chu. Nikhat jong chu kasei tan. Pakai Pathen tarik 7 ni chu amaho da pat pet kichai ni. Ahile giatna Pakai Pathen in eihung hilou chu. Theologian hon jong ahet thei lou. Thu khat eihung hilou chu na. Seminar dunga hu kisei a vannoi theologian ho hin adatmo pen u chu. Lucifer laloi ho hin. Iti dan a mo ngaidam chang jou lou hita. Nikhat jong chun kana sei in, amaho hi ngaidam achan jou lou nau hi, amaho hi tahsa hitalou, lhagao a hing ahi tah jeh uva chu. Ngaidam athum thei lou ahi ti chu. Chuti le, i pau chun asei chu la, kanga hung boh khum a ngaidam thum la, ka ngaidam ding ahi. Hijongle lhagao hi, lhagao tahsa hita jeh chun amaho hin ngaidam jong athum thei talou ahi ti chu. Hia chu khatvei, i hinkho hi, i tahsa hinkho hi kichai phat le, lhagao a hin diu. Hiteng le chun, huhhingsa ho chu Pakai vahchoina muna chu i kikhol ding u. Pakai in eikou nau, rapture ni le chun, mo nai che diu. Vana chu kelngoi diu, mopui gul ba um de. Iti e. Hiche kah a chu, athi ho jong chu, Sheol a chu Pakai nga a um diu ahi ti chu. Ahinla, lhagao a hin nei ho chu, lhagao a hin ho chu, khat na chonset la kichai. Ti chu. Hia chu kahil chu, ho lamkai ho koma chu, na chance chu akichai tai. Pakai Pathen na man talou diu ahi. Avangse nei tauve, tarik 7 hapta sung chu kichai tai. Ahinla Pakai Pathen in thu eihil u chu, khat chu. Tahsa hing nalai ho bangin ngaidam athum a ka ngaidam ding ti nalai. Hiche chance chu nanei ve. Ngaidam thum uvin, nathi kah uvin kati chu. Ahile Reverend khat in eidonbut in. Pathen in aman ding ho chu phat sot tah tah ape ji e. Mosi ho, Paul ho, ti ho ahi. He, ni kya ne min. Pathen in, tua hi, tua kihoupi uva, phat eipe uva. Ingailutnau thucheng ho eiseipeh uva. I kimanchah u chu na. Hiche man atam atam in, hitabang a Pathen mi avil lou chu. Ahinla Bible a, i loi a hon asei chu Bible kikal in, Bible pa mai na katoh lou ding, na katoh na lou ding in, kei le kei kakikan kha poi. Ati chu Pathen in. Hia chu ama hiche ama na thu hi achate jouse. I het uva, i kihet uva, ama i bel uva, hinna kanei diu thu bou chu. Chule kipuihouna diu. Thil tamtah jong nani. Ahinla Pathen ahing jing ban Pathen chu. Anop nop a kiphong thei, anop nop a kiphong da thei chu kati. Hiche Pathen i neo chu iti kit a hitam. Nikhat jong chun Eden hon jong chu kana sei. Eden hon a Adam Eve jong chu Pathen a perfect dinga, alolhing dinga ana semsa Lucifer le aloi ho chu alhah tah jiu va chu. Chonsetna alhah tah jiu va chu. Adam ana sem a khu Pathen in lunggel Pathen ahina achihna a chu asem chu. Ngailutna nei tah a. Ti chu. Eilhen ahile, hiti ding, khat beh fail a jongle, chance khat kapeh theina ding, tia chu Eden hon chu asem a hon um ta chu, hin thingphung le, sel phatna thei, thi thingphung chu, akoi hem ti chu. Ahile Adam le Eve chun, hin thing ka chu, aneh mai hon ngai chu la. Mitheng ahi pet lhon chun hin thing ga chu ne lhon tale. Abana chu van mi hi diu Pathen chate i jeng diu chu leiset a peng jouse chu. Ahinla amanin Pathen in chance ape chu. Lim jong limsa louvin among among lhon. Tuna hi koma hung lou tabang chu. Ata chu among mana nikhat chu numei lunglhom jep tia chu Satan chu chia Eve chu aga lhep lha ta chu. Aga lhep lha thina thei, lhagao thina thei ga chu aga nehsah ta. Aneh phat na lhagao thi ta chu. Hi phat na chu hei Pathen hei tapoi ta, hin thingphung chu vantil khat anga sah ta chu. Hin chu chemjam ahi na. Ajeh chu chonse lhon ta chu. Hiche chonse hi nung lhon a chu, hinna thei ga chu nekha lhon le. Thi thei talou. Thilha sung hon ti ne ta chu. Lucifer le aloi ho group a ichan diu ta chu. Hiche a chu Pathen in chu chemjam in anga se. Ahinla Pathen in provision akoi chu. Mi khat le Jesu Christa hung lhatdoh diu chu Eden hon a chu ana seipeh e ta chu. Kelngoi atha a, avun a chu ajachatna lhon chu von asempeh a. Hitabang a chu akitepna chu. Hon nunga chu Calvary Cross a genthei tah. Amani nop ta. Min hinna thei ga, theiphung jong boipa tumsah hon lou chu. Pakai in aman hung pi chu. Calvary Cross a chu. Asemsa ho, toh tha ngamsah a. Chil aset deh, khum uva, jep uva. Ipi kibol ham. Eiho chonset bat. Eiho chonset man chu asah chu. Hitia chu cross ma chu ana nai lheh lou chu la. I lhagao hung lhatdoh pi ta chu. Hiche ahi a chu. Tuna jong chu, tahsa hinna lai ho chu. Pakai koma ngaidam thum thum chu Pakai na ngaidam ding ahi. Ahinla. Ngaidam thum nom lou ho chu, Pakai in adalha ta chu. Mipi a dai, lhani ati chu tai, lhakhat, dai bang dam na. Hia chu mipi hon hung loi loi ven kati chu. Hia chu mun khat a chu, group khat a chu, kathona kahin le. In housi uvin. Ai, poi nahet khel u ahi, Pathen in bang eingailu ahi. Kei jing tah u tabang eingailu na tabang thil pe pe chu chu. Kei seh seh lou, i number a Kuki Zo chate jouse a kei. La mi ta kabol le, kathot pen chu. Kave, la na pa la kave, i lang lang i donbut tapou. Hitabang chu. Chuti ahile chun, khat bina chu kathusei chu. Pastor ho khat le ni chu kadong e. Ka houlimna chu hoimo valam, iti na gel uvem kati. Khopsompi ding thu, Reverend hung adal doh nom hin dal doh hen kati ho chu. Pastor khat pan asei chu, nasei kha hi. Eiho hi, akikhen sa hi ta, houbung khat ini u hi tai. Kivaipohna bou vang hi tai. Min nalah na chun kei min jong hin jaosah in ati. Tu jingkah pastor khat pan, ka pastor pa hi paipi nai. Houbung mi jouse chun eiho jong khom diu ahi ati. Ahung ti che che na. Katina chu, kasei bang chun 98 kum a chu houbung khat a in soh kei diu kadei chu. Ajeh chu hiche lai a chu ga kisei ding le. Moreh a kam lai. CRC hon pa khat, khopi khat abol u. Helipad a kona khu, a om a hung kithol suh. Ahung in diu chu. Tua jong tong nalai ve ta. Itilai, tilai di da chu, ite bep ti bu ya sang jeng jung jeng ahi. Anoi a Madras ho hin, Madras ho kum hei lai chu. Ni a ma so lai ku na. A ho po po le, a keng o ka ta chu. Iji phat na chu iti tam. A thempu pau cha dong le. I Pathen u CRC te houin amen. Ko wa ko lo ko dai. Aya to me ro na tiang me na ka thu thu zo. Ya to kasei chu ho lamkai ho India Burma ka kho ma kasei chu. Khana ni di le. Ajeh chu chin nang CRC ho koma che u kithen nang le, CRC ho tun. Centre a kona phalna lekha nani punam. Ati kit in, koiman nasei sa chu pon inte. Hia chu houbung khat a um lou a le kive tup jou tapouve na. CRC chu kademna mong jai pon. Houbung khat a kipo ding u. Administration them lou in, administration na po diu, huhhingna thu sei thei lou in. I gam pumpi a huhhingna thu sei diu. Chuti hen nang le, i kivet tup jou diu ahi, tua i kivet tup jou lou ahi tai kati chu. Houbung 30, 40 a kim ta, denomination 30, 40 kim chu na. Ana tunia hi lunggel khat i nei diu. Lunggel phatah khat i nei diu a ahung kidoh. Sam 121 chu sim ta diu te. Sam 127 kati na. Chang 1 chu sim u te na. Thengmai 861. 861. Sam 127. Sam number 127, chang 1 na chu. Insa Pakai apan lou le, insa hon panna bei a sa u ahi. Khopi nga Pakai apan lou le, kho nga pa Mose a jan ha khu ahi. Pakai Pathen bohpi ven. Hia insa u ahi. Ahilou le, denomination i bol. Ahilou le tua denomination ho. Houbung ho khat na kiloikhom le tiu khu. Pakai in asei chu lolhing chom pon le ti sa ta. Ahile koi chom a lolhing ding. Pakai in ahoupina mun a hi koima hung hou hi. Pan i lah uva le lolhing ding chu. Ajeh chu hapta sung a pia. Hou lamkai ho koima hung talou chu la. Hia chu amaho chan ding jong chu abon a nangho chunga kasei lai tai. Ati le, eiho i kipan u ngai ta chu la. Hia chu hichai, denomination jouse chop khom a houbung khat bol a. Na, hichu hithei talou chu. Apan nam lou ding hi, tina chu. Ajeh chu amaho Pathen helou le, Pathen helou chu kiva. Mitcho le mitcho kilamkai a chu hoiya hung ham. Kiti chu hita chu. Hia chu jania pastor pa ja chu khat tina ka thusei chu ka lha chu. Ka sei val am, na sei val he. Ai, ai, kiloi khom sa ihiu ja chu men. Khat val na sei val chu na min sutna chu kei min jong in sut lut pi me. Hia chu min pe lou lai ho sese chu na min u pat chan in pi me. O, o lo la. Eiho jong hi ipi um thei am na, Pakai jong pumin kati na. One, two, three chun mo bol jeng le ran. Boi mai thei na. Yes, Pakai koma taona nei hung ti din. Pakai. Ka houbung ho hin lai di gam ta pumin. Nangin jong tarik 7 a kon chun, tarik 7 hapta chun na tep pi dingin. Tarik 8 ni chun nangin jong amaho chu ka vangbohna ijakai chang talou ding ahi ti. Huti ahile, keiho le keiho iti ka kivaipoh diu ham na. Nangin lampi nei sempi le. Pakai koma i tao phat le ta na ti chu. Hi kong houbung khat sese chu lou chu, houbung tamtah hi chu, 40 50 ni chu. Hiche va hiche mi ho hi. Pakai gon, ahilou le Pakai oja ho sese chu le le. Pakai hou dan lou, Pakai phatthei boi chan diu chu. Atua chu, ka houbung uva, pastor pa chu, ka loipan asei chu. Lhagao mi ahilou, kihe kikoi a chu ama thusei ka ngai ngai kit ding hilou chu. Nati lou. Hithei talou chu, goveng jing ta chu kati chu lai a khu. Ahile chu ta bu ahi jeh a chu. Pakai iti eipui ham na, Pakai kipuisah u te na. Hia chu kiging pum a che ding ngai chu. Hia chu amahon mi adeldoh khe pon amaho chu dalha ding pha. Ai, ai, loi ho khat tong mang ni ana sei chu. Khuta chu gal jona dinga chu hou lamkai ho chu hung nom lou be vai le. I hou som u ipi da ding chu la. Jesu. Tu chu ngai lhagao a kitetna mai mai lou chu. Tahsa thi dinga kima. Min phaipi a kona khujat in deldoh vai tha manu toi. Ana mai chapang o kisan min kichim nani. Pi va. Nunga min thisan, o thisan ati. Ka nam mite aphutna la lou dam ti chu. Pastor ho, hou lamkai ho chun, meithal chon chun mi phu ka la hen ti nei lou chu. Hijongle Pathen gon mun pia chu ahung ngai chu la. Ama hung tahsan thu he ka lai, ai ipi abol lou chu mam kati. Tahsan thu ahile ta, i taopi ben ben, Imphal a chun thao um ta ta helo. Kium thei. Gal i tahsan kati. Hi koma hi honi tahsan lai tao jal uva. Pakai na vantil a i gamgi ho. I hupi na nau chu la. Gabriel vantil, le vantil dang nang ho chu, kipa thu sei te kati tunin. Van Pathen chunga kipa thu sei u tin. Chule Pakai hoilang, hoilang ka sut diu tam. Na chate kama tha gu ngai dai. Ka houbung hon la, ka houbung lamkai hon la eipom pouvin. Nangin la amaho phat napeh uva kichai tan. Amaho ka lhen tapoi, nangho joh. Nei ti tauvin. Khojai le Pakai iti ka lam jot diu ham nangin nei hil uvin. Ti tao te kati. Tuna tao na diu a na. Diu pen chu. Ajeh chu eiho chu deilou notdoh chu i tao ahile. Eiho noi gel le ni to ni kihol ngai ta chu. Hijeh chun hitabang lunggel nei puma chu taona mang pan taute kati chu. Hijeh chun chairperson nu koma hiche houbung hi ipi a kipu ham. Kati pat le ta chu. Haosapu hi ipi jol diu ham. Eiho jouse kikhopna thei ding mun ipi thei diu ham. Ti hoi ti kivet le le ta le kati ahi. Hinge. Chutoh Pakai koma taona nei hung diuvin, Pakai mite eigonpi uvam, ijabang chan a la phapen dam. Ti chu Pakai dong tao diuvin, le adeh den Pakai thangvah hung diuvin na, Pakai vahchoi hung diuvin. Pakai anga kipana hung diuvin. Oh. Hinge, hinge. Alopi pen chu nahol in lang. Taole ding khat jong tin hin kho tha tang kan phat le na. Achai nei di tan. Jing le 11 din lang ngai ngai kikhop diu hi na. Hichu sumit pon diuvin, Pakai in lamkai peh na diuvin, tao diuvin. Inneite, founder nu jong, evangelist pa jong, Robert jong, inneipa Thangsei jong, chule chanaote ho jouse jong tao khom diuvin na. Adeh din Pakai koma thangvahna pe diuvin, Pakai Pathen in hibanga nam le vai kigel eiho, eilungset dan u. Pathen in leiset chunga kitel lungset pen ati, kana sun hi chu kum 5 kum 6 masang. Elvis in ahin podoh, hiche lekha hi nanei nalai em ti. Kahol, kamu talou chu. Hijongle, kitha hol nan tin. Chua pat a chu kana het ta chu. Hibanga eingailou a eihol jing Pa Pathen hin ikilamkai na diu, ijakai diu, eibulpi nauvin tina. Hijeh chun, akhat, ipi ham, lungthim gel, lungthim nei ten, taona nei hung diuvin. Adeh din Pakai Pathen thangvah hung diuvin, hichan chan a aphat lai puiu. Aban hi iti kakimancha diu tam hepa hung kit in tiu te. Pakai in hung hin jo ban na. Bonchan dingin, Pakai. Hello, hello, hello. Vahchoi kilom e Pa, tuni phat lamkai lam mite hijat kihen nangma kahung thangvah khom ka vahchoi. Na min loupi tah samphong in Pakai, ka vahchoina kasang uve, na anga taona thumna kanei nahi. Nangman hiche nam mite kilom lom a nalungset nom ti kagel. Kalungset te kilom e Pa. Ka nam mite tamtah ho ding na lamkai. Tuni chan geiya nalungset e them te lou. I kalo ding ham e Pa. Amahon le kia sa ten lou pu lamkai. Pastor ho khat ka nam no lo be ne Pa. Amaho jong ka dalha uva phai tam ti kagel doh nei. Ahinla ipi chan nang jong le nangma lamkai. Nangma puihoina. Nangman jong lam nahil uvin he Pa, keiho nachate hi. Kamasang u kum khat kum ni ni jong kamu jou pouvin. Nangma kithopina kangai tau nahi. Tuni phat jong nachate lamkai jing tia nakhut tha tah noiya. Kahung kipehdoh ahi, nalung ahile Pakai, neihung vil kit in lang, neihil uvin. Neihung hil tauvin tin katao nahi. Tuni hin class 12 jou a, Nengneihoi. Kipana thu, Himkhona maicham jing hin sim jong amin nangin phattheina boh a hiche. Nunga chapang in khoa nangma loupina dinga hinkho phatah mang dingin jong navangbohna kangaichat peh nahi. Chutobang chun nangma boi louva naote ho class 12 ho hin chai thei a um jouse jin. Aumnau jin kakipah nangma kathangvah uve. Class 10 a ho hin nangin jongle. Nangma vangbohna hung chang peh dingin nalungset thupina ngaichan katao nahi. Tuni phat na, na phat na ta, nom ta. Hibang galpi laiya, khopi nom ta bol nei basah jan. O Pakai kakipah nangma kathangvah e. Loupi, thangvah lungsetna hihen. Nang a kanei kana ho kanlhutna ho chu lungset pen u, ka Pakai Jesu Christa min in san uvin. Amen.